Tuzan zong Bawipa dawtnak thawngin hika Vaurawng tlangaunak ah dam tein kan van i tong ṭhan kho hna. Bawipa min kan thangṭhat. Kan ral tuknak ralhrang hna kan dohnak ah retheimi tampi kan um hna. Lungrethei in khuaruahhar vansang au in ummi mi tampi kan um hna. Thi le loh lak zong in ngaihchiatnak he khuasami a ṭhu dirmi kan um hna. Eikhom si ah hi kan ral dohmi hi kanmah duhthim a si lo i kan i thim lo cemmi ralhrang dohnak ah kan Chinram zualhma ngai in ral kan doh cuahmah lio hna si. Mipi hna pakhat le pakhat thazaang pe hna usih, thazaang chuah chin khawh zuam hna usih law hi ral hi kan tei hlan lo kan doh haumi si caah thadernak lei le lungrual lonak lei si loin thazaang pakhat le pakhat pek khawhnak ding le kan ṭhawn khawhnak ding tu hi biachim khawh le thazaang a pek zong hi i zuam cio hna usih law ti kha biahmaiṭhi ah van chim ta ka van duh i tuzan hi hika ah CNF lei in chimnak nawl ngeitu Pu Ṭhet Ni nih van kan telpi khawh kan i lawm tuk. Nai hrawng hi kan ral tuk a zual hma a zual hma tuk lio si i an van kan telpi lonak zong sau mipi zong nih na ngai ṭheo lai tiah kan ruat. Tuzan ah update tampi Pu Ṭhet nih hin a kan chim khawh lai. Tu lio ah kan ral dohnak zeitindah kan ṭhut dir ning tampi a kan chimh khawh lai. Tuzan hika Dr. Bawi nih an van kan hruai chung lai i kan hawi le dang zong an van lut ṭhan te lai. Dr. Bawi, nangmah nih van kan hruai chung law nangmah kut ah caan kan van pek lai i nangmah nih ṭha rem ti ning in van kan kalpi law tiah nangmah kut ah caan kan van pek cang. Se thong kai lawm. Si kan mipi hna atu kan au cuahmah mi vankham operation hi kan peh cuahmah rih ko i zeicahtiah atu hi kan dothlennak a hliah a langhnak zawn mipi thazaang le ralkap kan i pehtlaihnak zawn atu hi mipi nih kan ṭanh taktak hna maw ṭanh taktak hna lo kan dirkamh tak hna maw dirkamh taktak hna lo timi atu last defense kan ti i a donghnak hi a langhnak zawn hliah langhnak zawn a si tiin a hramthok te khan kan rak chim lengmang mi kha si. Mipi hi atu ah hin caan a hung sauh tikah hin mi kan thih zongah hin kan i ziak cang. Ral an do, ral an tho ti zongah hin kan i ziak cang i biatak tein kan i au chih, kan chim chih, kan rel chih, kan ruah chih ko lo ahcun hi hi bantuk hin mi Aung Hlaing nih cun hitin an si te lai i mipi nih hin an an thinlung ah hin hi bantuk hi an ruat huam ti lai lo le tin amah dah in dai te ko la ti hi a rak ruah cia mi kha si le cucaah cun hi kan ralkap hna hi biatak tein atu lei sang ah hin dirkamh taktak khi an hau thazaang pek taktak khi an hau i mipi nih hin kan ralkap hna a thap in kan thap sawh hna kan ka lawng for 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 ṭung i zeihmanh an herhmi pek ṭung lo khan cun zeithmanh a si khomi kha si lo. Cucaah cun atu vankham operation caah hin kut minung tampi nih rak sam cang kan i lawm tuk a sunglawi tuk thal lio cem caan si cucaah cun a zamh rih lomi nih hin sap hrimhrim hna usih zeital thazaang kan chuah lo kan cawlcangh lo a si hin cun kan ralkap hna hi an si paoh va si hna seh phundang chim si ahcun atu ah nunnak zong tampi a liam cang fak tuk kan tuar cang an tuar paoh va tuar, va tuar hna seh an ton paoh va tong hna seh ti kha kan kaan cun kan chim lo nain kan umtu le kan ziaza le kan nunning nih khan fakpi in a chim kha biafak taktak i chim he khan ai khat ko zeihmanh cawlcanghnak kan neih lo si ah khan cun cucaah cun tangka van thawh pengmi zong kan um ko van thawh lengmang kan um ko kan lawm tuk a tho rih lomi nih khan tutan van operation ca hin van tho cio hrimhrim ko ti kha fak ngai in kan i cah kan i au chih ṭualmal lengmang mi si ko. Tu zan ah tu bantukin Salai Ṭhen Ni ani hi spokesperson si tu lo kan dothlennak ah amah nih bia hi official cem si le amah sinin al kan ṭhutpi caan ah hin kanmah vaurawng zong hi kan i ngaih ngai update te zong hi kam khat te cun a ṭih zong kan ṭih pah tawn cun. chim ding chim lo ding zong tete hi khua caan ahcun ralrin thiam zong a van hau ngai le rak kan telpi khawh caah hin kan lawm tuk. Amah sinin bia ṭha ṭha theihtlei theih ṭha theih hermi tampi kan thei kan ngai hna lai i hi lio ah kanmah Vaurawng phei zong cu atu hi an kan hack nakin zarhkhat zarhhnih nak lawng a si rih i zeihmanh kha page pakhat a dir khawh nak hnga ding i tungtlang zeihmanh a nei rih lo. Cucaah cun dirkamh kan hau ve, thazaang pek kan hau ve, i voidang kan i pek tawn star te hna zong kha zeihmanh ka ai pe kho ti lo. Le thazaang kha kan nei ti lo. Cucaah cun follow hi tampi tuah piak kan hau. Tukhawh cun share tuah piak lo ah khan cun follow kha zong kha an tuah awk an rak thei lo. Atu ni chiar te phone kan call kan tong message kan ton mi cu varong hi nan tuah ti lo maw? Kan kawl lengmang kan hmu ti lo ti kha a si peng ko. Cucaah cun kan i share lo ah khan cun a kawl khan kawl khawh si ti lo. Cu kanmah le kan timeline cio i a rak langmi te kha an rak zoh cio le kha kha hriamnam phun khat kha si ve. Cu rak kan bawm cio u law share rak kan tuah piak u. Cucun a kan zohmi kip nih khan a follow rih lomi khan kan follow piak u law khan kan lungrualnak ṭanrualnak thazaang phun khat a si i cuticun kan caan kha sunglawi tein man khawh kan i zuam hna lai i ka hin kan morning star biakpu hi thlasa ding ka van sawm hmasa ta lai i cu cu dih khawh cun kan program kan van kalpi lai. Biakpu morning star thlasa ding kan sawm. Hello, Dr. Boy kai lawm. Tuzing ah Pathet zong lunglawm tein Vaurawng tlang ah caan sunglawi rak kan pek caah lunglawmhnak tampi kan nei le amah donnak lio lio ah khan chan karlak ah kan nau e timi hla te kha ka vun sak lai. Chan karlak ah kan nau e, tuk lo maw kan Laitlang ram zung ceuter kho tuval nan um rua lo. A kan peng tu siangpahrang bawi chan ne lio bangin khuaza kan Laimi lungfak na run tang ah khuaza kan Lairam kulh chung ram zung ceunak zuam leng le vai rual hna Zocin rung khuari luai mai rawk lo ni bang tlang seh tiang ngei kan Laitlang hi hun cuai len awk i chan zeizat maw vai lian ni an kan pen kan Laitlang lungkam lo thli te teirial u vai rual hna Kawl catang no sawm hlei kai ong val no nan tam ko ho maw lungkam lo chuncha bang dir ve lai khuaza kan Lairam kulh chung ram zung ceunak zuam u leng le vai rual hna Zocin rung khuari luai mai rawk lo ni bang tlang seh tiang ngei kan Laitlang hi hun cuai len awk i. Atu chan ṭhangthar van le nomi le lengrual hna inn rep len hna cung hlei uk peng mang bawi nih nanmah maw tinfim vai rual lo biak chin sang kan si vungpi law kan sem nak ram ceuter ve lai. Khuaza kan Lairam kulh chung ram sung ceunak zuam u leng le vai rual hna. bang tlang seh iang ngei kan lai tlang hi hun cuai len awk i kan semnak lai hritlai cio pei kan si kan Laimi sang uk chin kan tu lo mi tei chan thleng u Sang uk khua khannak hmun tuan ko seh law kan Lai tlang khuamaw thlavang dir ceu cung kan luan cang lai. Khuaza kan Lai ramkulh chung ram sung ceunak zuam leng le vai rual hna. Zaucin rung khuari luai mai rawk lo ni bang tlang seh tiang ngei kan lai tla hi hun cuai len awk i. Ka lawm. Beng hna usih. Zingka arkhuang i thiam taktak i hla an kan sak piak tawn mi hi cu kut bengh piak lo ding ahcun a pam le kan lawm tuk. Hi kan dothlennak ca hin kan ṭang ko, a ṭangmi cu kan ṭang taktak ko. Mah le ṭhen cio in hi kan bia kan hla kan chim kan relmi hi a tlinhmi hi tlinh taktakmi a bik nunnak hna a pemi hna nih hin cun an tlinh taktak ko miphun ram caah hin. Hi ruangah hin zei kan chim kan rel zongah hin kam khat lei cun chimrelnak ci kan nei ko. Amah vialte rak daithlangmi ai tel lo bantuk a rak um ve mi ca tu ahhin cun ningzak ngai zong khi kan si ve fawn i cu karlak ah cun tu hi kan um cuahmah le tu hi putet hi na van lang kho lo le na mui van lang kho lo le na aw hi hi lo tu hi na line hi ṭha maw? Man man deuh lo si kho men. Si them lei hi tu hrawnghrang cu an dirhmun hi a ṭha tuk si lem lo le thawngpang di de ni khua zizong te kal ah khan khua sa mi an si caah khan khua caan tete bantukin line a van ṭhat lo caan le cucun anmah zong kha herhmi paoh kha i chimh i ruah i chawt i biak kan hau tawn le tlamtling nak um caan ah man ni ruat thiam hna usih law hi bia kan chim lio ah hin share tuah piak le cucun tangka rak a tho liom rak thawh kha kan philh hlah ti kha ka van cah ta hna i tu cu ka hin kan putet ni kan spokesperson na van kan telpi khawh i nangmah lei kap in tu lio kan dirhmun kan sining vankham operation tiin kan kan hei auh ko i hi kongkau pehtlai in tu lio kan dirhmun sining update pe awk ṭhami rak kan pe ding in upatnak he kan in sawm. Kan zohtu ka lawm kan lai kong lo ca tein chim lai ui from operation nihin thok in cu nihin in cu nihin ah kan rau cang. Lero thok usila lero le thana kha cunglei in ni thum chung cu a tanglei ai kon caah tiin lo sai cun lero in kan rak kai ka ka thah Dangcawng pahnih kan rak kai. Timit lei le Lungphar lei in khin rak kai. Cun annih hi an kai le za le ya hin mah non ve a hei hi ram ni Patari na aw hi kan nan thei kho maw? Pu Thawng na thei kho maw? Ai thei kho lo, na van remh hau ko. Van remh deuh hau ko, na kan thei kho. Nei hna na van nei deuh tu hama na phone hna kha zei thla lo ha. Aw hi. Na line. Hello. Oh, na line. Cak deuh lo ruan. Oh. Oh, nan thei maw? Kan thei kho rih lo. Nangmah mui lang lo khin, mui lang lo khin man holh hniak, mui lang lo hin. Oh, mui lang lo. Nan thei maw? Oh, na van ti kan man thei ko nan ai pehtlai lo le kan theih mi kha. Kha tikah khan. Oh, online wi lai. Cu cu ngai kin ko. Atu Oh, kai cik dat thluahmah tikah khan na bia ka pe na bia ka kan thei kho lo. Na aw cu kan hei na na bia kan thei kho lo le. Zeitin hnga? Na kan tuah hnga cu cu. Van van chim ko hnik rin tlawmpal cu le kan van peh ton kho pa ko tu kha tlawmpal te cu mu. Oh, khoi tiang kha nan thei. Oh, ṭha deuh. Oh, mah ti kan ṭha deuh, mah ti kan ṭha deuh. Tu kha hong fiang deuh. Van chim ko. Oh. Si, van operation May ni 20 rong kan thok ni hin nga cun ni hla kan rau i ni 26 hran ni thum chung vanlawng he kan sa. Nihin tiangah kanmah hi 14 15 hrawng ram le miphun caah nunnak kan cang. Anmah lei hi 50 rel reng lo hi cu cu an thi lai. Kan farm khomi 30 hi cu confirm bak a si. Sizung kaimi kha 15 le 20 kar cu confirm kho ve anmah lei. An hi kan nan theih duhmi zeizat an tang lai timi hi cu chim khawh si lo nak hmasa za nga kan ti le Hakha khin naih anmah len bawmchantu ti an ki an rak thlek ti bantuk pawl hi a um i thazei an tang lai timi cu ralring ah chim khi i lak deuh. Sinain annih kanmah nih kan ti khawh tawk in kho ve ti cu kho lo. Cuticun si kan lei kanmah lawng si loin hi kan a ummi CDF pawl he phuaili peng ah he ṭha tein kan ṭangṭi i cucaah nihin tiang cu a kan nam kho hrimhrim lo ti ka chim ngam. Hi a tanglei ah hin ralhrang hi ralkap taw he a bupi hin an rak kai ngam ti lo ti khawh khi si. A cunglei kan ti tikah annih jet fighter a rami pawl hi si deuh i Hakha Thantlang i vanlawng min i vung chap timi pawl hi cutluk cu an um lo tikah a tanglei hi zeitin ah kan kal khawh lai timi hi khua an tuak i cucaah atu i civil motor pawl kha an hire i cu Kyitua timi khualtlawng pawl an i citmi pawl ti bantuk ah hin ralhrang pawl hi hmapung ding kha an tuah ti cutin cun an timi thawngpang hi kan theih. Hi cu za ah 90 hi cu aa fiang. Cutin cun zeimaw cu an lut timi kan theih. I cu hnu ah cheukhat cu Kali in Taingin Tidim ti khin an lut le Tidim in Hakha lei hin passport kan tuah lai ti phun in atu bantuk phun in khan a rami zong khin an um. Cheukhat hna cu khating an rak phak ah ralhrang pawl an um hi chawk chawk hi hna khi motor ngan he an kal an lut an chuak timi khi cutin cun thazaang he an rak i chan timi hi kan theih za am kua a fiang ti ka chim. Cucaah cun kan kha nizan zong kha nan hmuh cia bantukin thawngṭhannak email kha kan chuak. Khatin kan chuak lo ahcun ralhrang hi pakhat pahnih te he an rak lut lai i civil form in cu tikah an i chap lai timi hi kan nih lei nih i ralringnak caah khatin kan tuah. Cu zong cu kan chim ahcun operation pakhat ral donak ah pakhat aa tel mi si pa khat lei ah. Cucaah cun statement kan chuak kha kan statement kan chuak mi kha nan hmuh dihmi si i a bik cu kan mipi hna rethei kan pek duhnak pakhat hmanh um lo. Operation pakhat a dih tikah mipi ṭha tein kal hna seh timi cu kan duh i lam cu kan on pengmi. Kan on peng i asinain khakha ralhrang nih a lutungsa kan ti lai i khakha an rak hman tikah kan duh lo i kha statement kan chuak. Cu tikah kan mipi kan i ralring ngai a hau. Ṭha tein a herhnak checking kha tuah a hau te lai. Cu leidip phor i leidip chungah a tanglei khi zeidah ci an thuh timi zong hi kan thei kho lo. Kha zong kha motor mong pawl, motor ngeitu pawl kan i ralring ngai khi a ṭha. Statement kan tuak hnu action kha a ra te lai caah thei ko buin tuah sualmi thei ko hnu tuah hi cu tuah sual ngaithiam timi hi cu a vun har ngai. Cucu a zei ruangah kan ram kan miphun caah kan ram ralhrang hi a kan khawhlonak caah ti kan ruat caah kan statement kha ngamh tein kan mi kha si. Cucaah hna nan tlang tikah siseh i ralring ngai kan hau cang hi dirhmun kan hi karah pakhat le pakhat i soisel le i thangchiat timi hi cu um hlah seh. A zei ruangah ralhrang kan ram ah tukum ah muduing sismi ti i khan a kan ṭhuat te lai timi aa fiang. Ṭhuat zong a kan ṭhuat cang. Fur hlan ah a kan ṭhuat cang. Kali Hakha, Gangaw Hakha hi pawl hi moving sing i caah headset fur chung i duhtawk in cawlcang khawhnak caah an ti bi si le cucu thawng le mipi tonnak he kan i khamh kho kan ti lai. Asinain atu cu tactic dang khi an ram hmang i si. Khakha kan nih nih zeitin dah kan tuah lai timi kan ruat kan ruai thil kan tuah cangmi cungah kha cun action kan lak hau kan i bawm cio hau. Hihi kan nih tu i Chinland chungin a lenglei le a chunglei caah tiin kan tuahmi kha si. Fiang tein chim ko lo ahcun pakhat khat herbau lunghmui hi ti bantuk azici taktakmi ti bantuk khualtlawng ding ti sisehlaw hi kale rawn lei in Nui U To Hlan ye hen aa pehtlaihmi PDF ti bantuk pawl an um i cu pawl i thokhan sa tal ṭha tein khan an rak i ken hau. Cu kan ram chungah atu kan theih bantukin Kale in Tidim kal, Tidim in Hakha lei an ra ṭhan. A rami vialte he kan zoh tikah passport ti bantuk ka tuah lai ti ban cu Hakha an cawlcangmi kan zoh tikah cheukhat te khan ah an i ṭhumi passport hmanh an tuah ralhrang sinah an kai an lut an chuah khakha kan min nih cun ralhrang maw an si kan mipi maw an kan theih khawh ti lo vialte namh khawhnak ding caah tu ah statement kha kan chuakmi kha si khakha zulh ceu kan hau ko. Cu ahcun kan zulh lo tikah pakhat khat thil a car sual ah i ngaithiam ti zong khi a har tuk. Ziatiah hihi cu statement he aa kalhmi si cang. Thawng kan in ṭhanh kan ṭhanh cia cang. Hi cungah thil a tlungmi cungah cun i ngaihchih le thangchiat i chim le ve hi um hlah seh. Kan duhmi cu kan ram le kan miphun caah ral tei kan duh caah ralhrang hi kanmah kan ram ah hin duh tuk an cawlcang kho lo convoy timi thazaang hi an ser khawh lonak ding caah kan tuahmi a si. Ral he aa pehtlaimi kong ah kan statement te kha kan zulpiak dih u law ti kha nawl kan duh hna. A donghnak ah chim ka duhmi atu fur a tla hlan ah hin ralhrang pawl hi an rak fur caah tiin mudun sisinye caah tiin thazang an rak i khommi kha kan nau le an ral a ṭha. Ral an doh khawh. Kan ngeimi hriam thazang, mipi nih pekmi hriam thazang effectively in an hman kho. Hi ah nunnak zong an thap ve. Kan tei kan ti lai. Ral nana cu kan tei kan ti lai. Zeitluk jet fighter kah zong ah lenecing a kan phom zong ah chim ahcun kanmah lei nih mi pingkaih puai ah hi cun a kan tei lo hrimhrim. Kan i kham kho kan ti lai. Hi nu thlazang a rak chap kho lo nak ding ah kanmah lawng si lo zapi rian si. Atu ah Kale in Tidim an lut, Tidim in Falam an ra. Taktak ti ahcun Kale le Tidim lei siseh, Kale Taingin Tidim, Kale Taingin Falam hei ti bantuk ah hin kan thazaang hi cak deuh selaw cu zeimawzat kan i khamh khawh lai. Hika khin kan rian ṭuanṭi hawi CDF pawl an um ko nain hi tiang khi CNA nih khin cutluk khi kan kut kan va samh kho lo. A minung thazaang, hriam thazaang hi kan herh. Cucaah cun kan au lengmang mi CNA hi ṭha tein cak lawlaw seh kan ser a hau. Cutin kan ti ruangah CDF pawl akha zeihmanh harnak le veinak tazang zor seh kan tinak si hrim lo. Si hrimhrim lo. CNA tu hi CNA cu CNA si tikah a cunglei a meihnak khang hmu cu direct kan tuah khawh. Kha bantuk in thazang ser lawlaw kha a ṭha kan timi si le nihin ah atu in nifatin te zan fatin te vaurawng in zong siseh Chinland Club lei in zong siseh biaknak lei in zong siseh kan au pengmi hi a sawhsawh si lo ti hi kan mipi zong nih kan thei piak u. Hihi kan cak lo ahcun kan ral hi an rak i chap lai, an rak chap lai, ni lam pawng sung in an ra te lai. Cucaah kan ni zong nih ni lam pawng sung in kan doh ve. Pathian nih a kan pekmi kan talent cio in kan hi nui u to hlan ka ah hin kan i tel dih hau kan ti pengmi cu si le. Cucaah dong ah kan duhmi cu thazang thawk ko usih. Hihi kan tei lo kan tei cu ngah lo. Tei hrimhrim a hau. Tei tiang hi kan ṭuan lai. Lungdong lo ding. Hmai nor i kal lawlaw ding kan ti pengmi cu si. Cu vial cu ka bia chim si seh law tampi ka lawm. Kan i lawm tuk. Si line kha van ṭha lo nain a hnulei kap kha cu a van fiang ngai ko cang le mui vialte kha na van lang kho lo le kan i lung si deuh lo. Mui van lang kho cu ka van zuam ṭhan le van lang kho ko lai dah ka ti tawm pa la khan cun si atu tiang kan dirhmun kan sining update update zong khan man kan piak pah thluahmah i kan man kha kha si kanmah le zong khan minung hei nga tluk hrawng hrang kha tu tiang i thla ni 26 in ai thok mi kan dothlennak tu lio vankham operation kan timi lungkhar timit operation kan ti lai cu kha kha kan ni vankham operation kan ti i van hika tlang pin hong liam hna ti khan vankham operation kha min kan sak i tiah ralhrang lei kap khan 50 hrawnghrang cu an kan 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 fim khawh cang hna ti bantuk khan kan chim i sizung pha mi zong kha zeimaw um ti khan kan chim. Cucun atu ah atu i phunphun khan luh khawhnak kha anmah ralkap strategy khan an luh khawh ti lo caah khan civil form in a phunphun in an hong lut ti ti khan van kan chim i ka kha nin chuah statement zong kan van chuah i ka kongkau zong kha dik diar deuh zong ka van hal ti lai le si na kan chimh khawhmi cungah khan ka van lawm tuk le si kan mah le kapin Pu Thawng nangmah ka van sawm ta le update ding siseh cucun van chim na van duh ve mi van hal na van duh ve mi nangmah ka van sawm ta la. Hello, Sir ka lawm. Eh, se update ka van tuah hmasa ta lai. Zahan zan ah kha tuan deuh ah ka lawi le kei kha zahan zan ka van thanh men lomi Salai Van Ṭha Peng Tikir dollar 100 cun Sui Em Van dollar 200 cun hika hin Ngun Lian Hup Hriphi ka fapa birthday nakin kan ral kham khawh hi a biapi deuh a van ti le a fapa birthday lawmhnak ca kha ralhrang dohnak ding le khamnak ding ah a van ti dollar 500 van thawh. Te an kut beng hna usih. Hotu vialte nan cungah kan lawm tuk. Te ka van pe la lo lai le vei ah khan. Ngun Lian Hup na ti ma? Zeitin ne? Ngun Lian Hup na ti ma? Si lo. Oh si Ngun Lian Hup, Ngun Lian Hup si ko. A fapa ti. Oh Ngun Lian Hup ka fapa birthday nakin Pa a fapa min cu ṭial lo ti. A fapa min ṭial lo, ka fapa birthday ti lawng tiang kha ṭial. Asile happy birthday man tuah hna si mu. Happy birthday na si. Si si happy birthday. Kan lawm tuk bantuk i mi cheu cheukhat nih an birthday tete an hlut mi hna laksawng te an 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 chuah mi hna an man hlut mi tete hi kan phun dang te khan sullam an nei i kan i lawm tuk anmah zong hi miphun ram ca ai pe mi an si te lai. Ha van pe kho. Ah, se se se. Si uthet atu i na van chim mi te kha uh vaya tuni statement nan van chuah mi kha kan van hmuh kan hnu lei zong ah khan hika ah kan pa le CNF chungin minung pahnih zong kha biahalnak zong vaurawng nih khin kan tuah pah cang hna le fiang in an vang kan chim kho deuh ve lo le tuzing kha fiang ngai in vang kan chim i maka zawn hi ramleng ummi nih cun a ruah awk cu kan thei lo le kan nih nih kan duh ning bak ahcun a zeikhom siah hi ei le din tu hi cu zeiti in phurh lak lo awk a ṭhat lo caah ei le din pin hi cu atu lio vei ah Hakha khua chungah hin hong luh riangmang in Hakha chungah chette minung chuah luh tuk khi vei kan kham piak bak u ti khi kan duh ning si fiang deuh van chim ko lo ahcun ei le din dah ti lo hi cu a dang ko hi cu lam vialte kan ralkap nih nan kham ko caah hi vialte hi kan caah a sep lo zei ruang dah tuante nan rak kham ko lo ti hi ramleng lei cun kan rak ruah zungzal mi si. Le tuni statement nan van chuahmi chung khan atu ah vei ah kha kha fiang deuh in van chim awk van ṭha hnga maw tiah van hal ka duhmi cu hi pin paohpaoh hi cu ei le din dah ti lo cu a dang khi minung phur a phur latu motor phunphai paoh hi kham awk a ṭha lai maw zeitindah a si lai timi te kha na statement zong nan chuah ko caah khan te kha fiang deuh van hal ta ka van duh ko eh. Hello. Hello. Uh, van fiang pah ko. Van chim ko. Hello. Tu ah CNF CNA zong siseh, atu dothlennak a tuahmi pawl zong siseh, i ralring ngaimi le kan i harmi kan i harmi cu dothlennak ralhrang operation ruangah kan mipi kan ruat lu khi ṭha tawn lo dirhmun a si. Mipi ruat loin ral lawng cun hi ah zeitindah an kal timi ka zei ruangah ti cun annih cu mipi ralkap an si miphun ralkap an si. Atu ah na kan halmi pawl hlan lio pi zong ral lawng kan ruat tu i pale te hna bei te hna hlei te hna cha ding si law ka cu ral cu kan lai Fact kan caah Iran khua chung i mipi he lai kan mipi nih khan hi thawngpang hna tampi cun Pu Ṭhet, zaangfah tein na aw a van ṭik ngai le kan van fiang kho deuh ruam lo hi. Zeiti man remh awk ṭha dek ma? Aw sem lo hi cu ai cang. Ai ma hi na aw fiang aw te na thil pa Van fiang tuan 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 van fiang ngai nain atu kha a van cik dot ngai than le. Kan thei fiang kan thei fiang kho deuh lo. Van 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 hol di ko hnek. Si uh, si le si caan karlak tiah si atu i uh, ralrin taktak kan hau ti kha atu a van chimmi kha si i a kenkip in atu ah mipi nih hin cun kan ruahnak hi kan zawndam kan kan hei chim le asinain kha kha zong kha anmah zong nih kan theihpi hna selaw kha kha keimah pumpak zong nih patek van ngai kho um rua lo kan lai van cat rua kha a hal kan van hal than ti la le Mizoram lei in thil kan herhmi hi paoh hi tu ah hin a awng ngai ko le Mizoram lei tu hi i rinh deuh cang si law Kawlram lei hi cu a phih bak hin pit si law phit bak hna si law ti hi kan ruah ning cu tu ahcun a si ko le kha kha hal kan man hal than deuh kan man hal than ti la le update update na kan nih cun van van pe tau se ke tu hi kan dai thlang deuh ko rua hi tutan hi kei ka chim lengmang bantukin tutan ah hin mipi nih hin kan ralkap hna hi kan kan dirkamh taktak hna maw dirkamh taktak lo kan ka lawng si maw timi hi a hliah lang lai ti hi kei cu ka ka zohmi si i tutiang cun lungning cun kan cawl bak lo kei ka hmuh ning ahcun hiti kan cawl lo an cu kan cawl hna lo an cun kan ralkap hna hi kan ka lawng pei kan ṭanh ko hna hi kan dirkamh ko hna hi ti hi mipi zapi huap cheukhat lam cu kan ṭan kan ṭang bak ko e atu hi mangvel ceu tlangrua dora sawmnga na van thawh ṭhan i kan i lawm tuk hi zan chiar te nangmah bantuk hin ṭang u selaw atu kei kai tin ka du tha cha tlin bak tu sal ṭhan a si tlangrua mangvel ceu zan chiar te na van thawh peng a bikin tu tu hlan on thawk nan van kham operation ah hin thazaang a chuah cem tu Pau Rong zong thazaang kan petu tak na si i kan i lawm tuk ti zong kha van chim ta ka van duh i mipi zong zan chiar te i zarh hnih lam kan kal kan au cang i a tho mi hna kan um lio ah hin zoh sawh sawh i rak kan zoh cuahmah ko rih mi kan ralkap hna tluk i an i hliam cuahmah lio le khi ti i an an nunnak a liam cuahmah lio zong kha a zoh sawh kho mi hna kan um rih ko rua. Cucaah cun zoh sawh hrimhrim hna hlah usih i zoh sawh awk a ṭhami thil a si lo ti kha fak piin kan chim lengmang mi kha si. Putet putet na no van chuah nek ta in. Ai lo thei maw? O kan van theih pah van tha pah mi lo o. Si van pe than ko si cun o van chuah pah kha cun o. Se kong chim lai. Atu an kan halmi cungah hitin kan leh hna. Kannih cu miphun mipi ralkap kan si bantuk in ral kan doh tikah hin mipi zawn pa bu in ral domi kan si kan si. Ralhrang nih cun mipi ralkap aa tu nain mipi khi ral ah aa seh. Cu tikah mipi hi zeihmanh rel lo. Kannih cu mipi zawn ruat pah bu in ral a duhmi kan si tikah hihi ral ahcun kan i har taktakmi cu si. Ralawng hi va tei i kan mipi dah an lawh hnga ti pawl hi kan ruat. Cucaah chim ko lo ahcun Kale kha Gangaw in Hakha rak kai khawh lonak ah tiin motor rak kal khawh lonak ding ah ti hlei te hna chah lam te hna khi hrawk ti khi kan thei ve ko. Asinain mipi zawn hi rawl awk a kan cawmtu an si. Mipi pawṭam hin kan siang lo. Cu ah ral vun do hi a har taktakmi si tikah hi kan i ralring. Atu ah ralhrang nih cutin thil an tuah an timi zong hi kan hlat kan hlat kan hlat hnu ah cu chung zeizat zong cu chim khawh si lo. i he ko cang hi cu a si ko cang ti lawng ah biachahnak hi kan tuah. Khan nih atu tiang hin thawk lo ti ram le miphun nan dawt caah a kan timi zong sinain atu a harnak kha pawl kha si lo. Ra kan domi kan sual lai timi kan i ralring. Mipi phundang pi na kan rawt lai ti zong kan i ralring. Tu dirhmun a ummi kan si. Cucaah cun tu cu a dinhmun har ah ruat ding cu ma Uchamung kain timi thlichia kha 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 Naypyidaw bu chi pakhat kha ṭuanvo an pek. Kan hnulei Hakha kha rak phan cang. Kha pawl an piah bantuk thilri zong hi tampi phorh. Hi vialte zong i ralring ding khi Cheukhat ka in ka lu ka ser lai. I a ṭhami a rak phormi zong an um. Ei lo taktakmi an si ko cu cheukhat bantuk kha si loin si kha a tuahmi an um. Hi vialte i thil zeidah a chup a si khawh statement kha mipi zawn ruat in ka ti duhnak cu ralhrang hi thazaang an rak thap nak tikha zei kan hrawh lai timi ral kong lawng a si. Hi ah kan mipi zong mawzat cu an rak kho men ko. Asinain kan i timhmi mipi nih duhmi cu zeidah a si timi kan tlaihpi thlau tein kan thlau kan timi le ei le din ei le din tak kha a si maw ti te theih khi hi hin ei le din chungah atu a minung ei le din chungah ralhrang nih aa thup thil hna khi chia hna sehlaw ral thilri hna khi theih khawh si lo. Kha bantuk checking kan tuah ti ti nung rih. Kha vialte kha ring a hau. Atu ka chimmi kan ni hna i ralring ralhrang ah pekmi thilri hei bantuk phor hi um hlah seh. Cucu kan i bawm cio nak si. Kha thei na tuah cu ṭan ai ai ti awk ṭha ti kan chuak. Ral hi fui dai lai maw dai lo. An tim hi zei si kan thei. Ka ting ding zong si lo. Hitin a te lo ahcun Kawlram politic ka tel khawh lo ahcun ka nunnak i sim lai lo timi fiang tein aa theih. Cucaah kan hnulei ka chim ciang cakei vom ka hruhmi a hrang cang khi lo ka timi khi. An tei hrimhrim lai kan zumh ve bak ve. Asinain thu sawh lo. Annih nih a hrang lo cang i hrang lo awk ve ti lo. A chung thilri hi zat cu kan thei. Hi a ti khawh lo ahcun Thantlang Hakha in a ṭhumi duhtai hmu a dirhmun khi zah a lawh lai ti zong hi thil hi ruat ngai anmah le hitin an rak tuah lai ti zong hi mipi nih nan ruat chih kha a hau ve caah a kan namh ko lai. Nihin tiang ah a kan kho maw a kan namh ko lo. Cucu mipi nan cang kha si ko lo maw? Vaurawng in siseh, ka kip in siseh, nan thaw mei chaw le va in si ko lo maw? Cu hlei cu dah hi mipi lo a chuak ee mipi an ready cang cang kan ti le ngam tak in kan tuahmi cu si. Cucaah lawng ding si thil kan tuahmi ah hin i bawm khan i bawm chan cio u sih. Kan i bawmh lio ah na kan bawm bawm duh lo tu kan policy ai dangmi an um kho men. Cucaah ral he hrang chinchin lai. Mipi zawn ruat buin thil hi kan tuah. Thil a cangmi cungah khan zeihmanh nih i ngaichih le i mawhchiat timi khi um rih hlah seh. Kan tei hnu tu ah duah cu Kan i vuak te lai. Kan i si te lai. Tu hi si voi zong si lo timi te kha an le khua tawk siseh tampi ka lawm. Se se kan kan lawm tuk. Na bia kha na aw kha a fiang fiang tuk lo nain dang tuk na fiang lo nain kan van pehton kan van theihthiam khawh ngai cang ko. Kan i lawm. Le ci a chimmi kha atu lio statement an chuahmi mipi biatak tein ralrin kan hau tu hi i ralkap hi a si khawh chungin thilap atu tu i fur caan zalak in ral kan do kho tu ding hi van i thlah an duh i cunglei zong an van i thlah kho tuk ti lo. Cun punghman an kal tawn an rak rak an rak rang ngam ti lo i civil uniform in khi mi sawsawh bantukin heh chet tiah an hong lut. Cucaah cun tak tein kha kha statement an chuahmi kha rak zulh khawh ding khan ralrin biatak tein ralrin kan hau ti kha a van chim mi kha kan rak theih cio ko lai dah ka ti. Le si kha kha mipi zong nih thei thei hna usih law hika lei kan nih ramleng lei mipi hna nih hin cun kan hei ruahmi cu hitihin mipi a chim bantuk khan mipi zawn pakhat hmanh a ruat lomi ralhrang le mipi zawn a ruatmi atu kan ralkap hna karlak ah khan i dohnak si caah khan annih hrangah khan an duh paoh in khua an sa. Hika le kap nih khan mipi zawn ruah peng a si caah khan thil an duhmi zong kha an tuah kho lo, an tuah ngam thlu lo i kan mipi kan har tuk sual lai timi zawn ruahnak te khan ral an doh peng caah khan hika le kap in putet zong kha tun khan van van chim chap te ka van van kan let te lo ti ka van duhmi cu zia India lei thilri hi i rinh viar lo lo si lo. Tu lio te hi cu a bikin hika vankham operation hrawnghrang ca bik ko hmanh ah hin hika lei kap i lam vialte hi phit viar phih viar lo lo khawh bak ding khi a peinak um hme maw ti hi hika lei kap i kan kan hmuh ning hi si i cu zawn te cu na a van pian lio te ah khan phit viar lo lo law a dihlak te khin a bantuk atu bantuk caan lio te hna hin cun mi India lei kap hin kan herhmi tete hi cu pekchanh khawh a si ko caah hin cucu a si kho ding a si maw timi hi van chim chap awk a ṭha maw? Putet. Si, kan statement hi kan zoh tikah hi Kalay in the whole Chinland nih lamkip hi kan duhmi cu si. Kan thazaang ei le deuh kha si. Cucaah hi anmah khikan a chungah a ummi lam cungah a ummi CDF pawl kan ram chungah siseh. Cu hi Kalay Sagaing Makui ummi PDF pawl he kha i contract di kha si ko. Bik kan duhmi cu. Sinain kan thiah hi a rian taktak ahcun khoika dah ralhrang nih a rung kal deuh, a lut deuh timi zong hi kan ruat hoi. Cucaah cun tun kha na ruatmi idea kha idea cu si. Zeitluk dah kan khamh khawh ti tu kha aa hngat te lai. Kan i khawhnak ding ahcun tu CNA lo CF khi le PDF he cu hnu ah kan mipi he kha ṭangrual a hau. Kan ṭangrual ko ahcun kan khawh lonak ding hi cu a um hrimhrim lo. Zeitiah kan duhmi aa khat cu cucu kan lei nih kan ruat khawh men le kan nih timi cu a si. Kal ne. Hi khakha van pi ngaimi si i khatlei khatlei PDF he CDF he mipi he CNF CNF he kan ṭanṭi lawngah kha thil kha a si khomi a si. Ti kha mipi kan vuivai tuk i kan mawhchiat hna ding ah khan cun mipi mithmai an zoh tuk ve caah khan hi thil hi tuah kha kan duh tukmi a si ko nain ai tuah thlu kho lo. Tuah khawh dak thazaang kan nei thlu kho lo. Tuah khawh ding ahcun a ṭha tukmi si ko nain ti kha a ṭha mi si ko nain ti kha a van chimmi ka si le hi zawn ah mipi zong hi kan mipi ngaingai mipi aw an hi ani a ngai bakmi an si i mipi duh lo tuk ding hna thil hna kan cawlcang sual maw timi fimkhur tein ral a domi kan mipi ralkap an si caah hin khua caan ah khan cun ziah ci an ti hnga lo cin an ti hnga lo an ti caan te zong khan mipi leikap kha khua ah cun kan thinlung zong hi kha bantuk leikap ah khan kan hei ruah chih khawh dingmi thil tampi kha um ve ti kha kan theih ding a van biapi ngai. Kan si cun Pu Alex ka van sawm ta la le nangmah kha update na neih si cun nangmah biahalnak zong si na lung bia zong ma chim ve la. Cu khawh cun yang yang kha hlasa ding na ka tim la sa kan hlasa kan sawm te lai. Kai lawm. Le si tuzan mipi a kan zohtu zong minung tampi nih nan kan zoh ko tha nan kan pek ko kan i lawm. I amah belte cu kan chim lengmang bantukin kan tha hi a ba deuh cang ko maw zeidek si hnga cu kan thei lo i nihin ni tiang tu vankham operation ca i kan tlang aunak hi a sau zong hong sau uam ah sihmanhsehlaw kan ral cu dih nai sai rih lo. Tuzan tiang i a buak tlak in a dik tak si loin a buak tlak in ka van zoh khawh tawk ah hi vankham operation caah hin thong 30 le thong nga hrawng cun ka chuah i ka palh khawh men. Sinain cu hrawng cu si rua tiah ka ruah. Thong 30 le thong nga hrawng hrang cu mipi nan kut nan samhmi si cang tiah ka zumh ning a si. I khatlei kam in chim ahcun thong 30 le thong nga kut van samh hi a tlawm te lo tampi ko thathawh awk ngaingai khi a si ko. Sihmanhsehlaw kan ral leikap le kan herhmi leikap in van tuak ahcun a tlawm ngamsam te khi hong si fawn. Kan thawhnak leikap in cun kan tha tho ko, kan thawh ko, kan ṭang ko ti lei ti ding in a um nain kan herhmi leikap in kan van zoh a si ahcun a tlawm tuk ngamsam khi si. Cucaah cun dothlennak tu hi cu a man rak fak tuk. Kan ralkap hna nih kan mipi hna nih an nunnak an pek cuahmah lio ah kan nih tangka a thotu a simi hnulei in a dirkamhtu ding a simi hna nih hinak ṭhawng le hinak biatak in kan dirkamh ve hna lo i kan ṭhawn ve lo i hnu kan tolhtak hna ahcun kan hmai kalmi kan ralkap hna zong an tha a zor ding a si. A bik in ramchung i ummi kan mipi hna zei hngal lo tarnu tarpa ngakchia hna bawhte hna nih a herh lo thil tampi an ton ṭhan lai dingmi zong kha aho paoh nih ruat chih hna usih law nihin ni ah pumpak miaknak ding caah cun kan fian lomi kan theih lomi kan nih Chin mi hna American ram ah decade pakhat hrawng hra lawng hi khua kan saknak si rih. Sipuai tuah zong thiammi miphun kan si lo. American system ramdang pawl nih an hmanmi business zong hi a thiammi le theimi zong hi kan um lo ti usih law kan palh lem lai lo. Kutdong khi a zat a cawng chommi mino dah ti lo cu kan thiam lo. Kan thiam lo buin tangka thong nga na chuah ahcun thong hra na chuah ahcun na miak ngang la an kan ti paoh ah kan i zumh ko. Miaknak ding lam pakhat hmanh kan hmu lo kan thei lo. Sinain kan i zumh thluahmah ko le kan thawh thluahmah ko. Phaisa na thawh ahcun kan mipi kan ram a dam lai i kan ram a him lai i kan ralkap an ṭhawng lai i kan mipi an him la timi tluk i a man a fakmi a um lo. Cu tluk i ram le miphun kilvennak ding caah cun a ta ngaingai ti ahcun zeizong vialte kan sian dingmi khi si. Cucaah cun mah pumpak zeizat miak lai ding zong theih lo sungh viar ding zong fian lem lomi hmanh ah thong nga thong hra chuah ai foih ngaimi miphun kan si lio ah miphun kilvennak ding le ram kilvennak ding kan mipi himnak ding ca i phaisa kan chuah siang lo a si ahcun cucu sual ngaingai mi khi kan si a palh ngaingai mi dirhmun ah khin kan dir kho. Cucaah hi hnu hmai le kan ral a lian ngan chin lengmang biatak hna usih zaanghlei cawi ko hna usih. Tuzan kei update ding ka nei lo Dr. Bawi. Cucaah cun kan mipi hna nih kan zoh sawh hrimhrim hlah u. Kan kut kan samh deuh lo ahcun kan thazaang a der tuk la ti kha a fiangmi si caah kan van nolh ciami kan chim ciami si hmanh selaw i thar chuah lengmang kan hauh caah khan mah kha van nolh ṭhan ka duh ko. Le ṭhet tu ko cu a line kha van zoh deuh la le kan hal ding ngai ka van nei lem lo tuzan cun kai lawm. Si kan i lawm. Na ci tu tiang van kham operation hi dollar thong 30 le thong nga a nak tuam lo na van thawh min si cang ti kha kan van theih le kan i lawm. A tampi ko nain kan ral doh ning mual hle nunnak zong minung 15 tluk kan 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 ralkap hna zong an nunnak an pek i kan pasal ṭha hna le cucun ai hliammi zong kan um. Ralhrang lei zong minung 50 hrawng cu khan fimhlawm in an um cang. Zeimawzat hliam an tong ve ti kha kan theih i kahdohnak hi a fak a fak ko. Hihi cu Kahdohnak a fak bak mi si. Cun mipi zong hi hiti drama zoh bantukin puai zoh bantukin a zohmi si loin ral a thomi miphun kan si. Kan ram hi ralram a si. Kanmah cio zong ralram ummi bantuk kan ruah cio hau kan ti lengmang mi kha a herh tukmi ka bantuk lungput kan put lawng ah khan tangka hi kan thawh lai i anmah zong hi meithal puah awk zong kha an nei lai. Cucaah cun tangrual cuahmah ko hna usih. Si si kan update ding pakhat te ka van chim ta la le Jahan ni jahan ah ka rak chim chung cang le Raleigh Chin Baptist Khrihfabu Church North Carolina Carolina ummi nubu nih khan atu i kan ralkap hna tuarpinak atu i timit operation cai thazaang peknak ca khan an ti i dollar 1200 an van an kan kuat i Raleigh Chin Baptist Church North Carolina nubu an si dollar 1200 kan lawm tuk kun biak ta hna usih. Biak ku nang te update ding kha van tuah ve ta. Nani. Hello. Fungka khuami chancung sinin dollar 100 Fungka khuami chancung sinin dollar 100 cunin Hripi khuami Ngun Lian Sang nih Min Aung Hlaing uico pawl hi that hna usih ti le dollar 100 a van thawt ṭhan le kan i lawm tuk kan cungah zapei beng piak hna usih kan i lawm tuk hringhran. Asile ka hin kan sniper yang nangmah kha update ding na si van chim ta ve law hla na sak chung zong khan update ding ka van sawm ta hna lo cun hla special tak kan sak piak ta. Siseh, Boy. Update ka van pek min han rak tuah cang maw? Kan Pu Thawng Kan tuah kan tuah keimah nih Thawng i tuah cang. Na du le van chim chap ta ko. Oh. Van fian tak ta ko. Van chim chap ta ka duh. Ani hi Ngun Lian Hup a si. Mifim cathiam kan i neihmi pakhat a si mino si. I US i a umnak zong ah hin Chinland Club i upa si upa si. A fanu birthday tuah dingmi kha tuah loin atu vankham operation caah khan an dih heu dingmi vialte kha an van hlutmi kha si dollar 500 i amah hi miphun le ram a daw taktakmi a cawl pengmi a hlan deuh lio zongah Matupi lei ti bantuk thlanglei Laitlang lei ti bantuk i cawlcanghnak tete an rak nei amah zong hi an umnak state ah community chairman zong si chih CC lei hruaitu zong si i Ngun Lian Hup a si. Amah hi tuzan atu bantukin a fahniang birthday tuahnak ding dollar 500 a van thawhmi hi pumpak keimah kha hawikom kan ṭhing kan si caah a van ka chawnh caah khan cuti cu keimah zong nih siherh tein zapi te nan theih ah van chim ta ka duh. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Bawipa Pathian nih innchungkhur khar a fa birthday ca pe a van hlutmi hi a sunglawi khun thluachuah pe chin ko hna seh ti kha an ca thluachuah ka van ham ta duh bia si. Ka lawm. Happy birthday. Happy birthday. Atu zong kan rak tuah chung cang le khat mu. Kan tuah cang hna. Nu le pa nih nu le pa nih kan fale kha ramchung sining an chimhmi hna cu an man thawh lengmang tu hi annih cu kum chiar te an tuah ko le atu bantuk caan ah cun an birthday laksawng an hmuh te an hlutmi zong kha a rak ṭhahnem tuk le sullam zong nei tuk rak rak nan fale pawl kha rak hlu cio hna te rak chim cio hna ti zong kha cah kan duh hna mu mipi ka yang yang nama caan kan pek cang. Okay. Siseh, kan i lawm. Le kei zong update pakhat te ka vun tuah ve ta la. Thantlang peng. Thantlang peng bol peng lei in Sangbik Belhar dollar 100 an kan pek kan i lawm tuk za pei van bengh pek hna usih. A sunglawi tuk le. Mira hole thiam pale Belhar ti kha mira hole van chim ni. Aka cu biak ku hranga ka chia ruang cu zahan ah khan biak ku nih a chim a chim lo le. Kei ka chim cang le ma kha cu biak ku nih. Bel bel har cu mirang holh leh hau lo amah kha mirang wat bak si cang bel har. Bel har. Bel har. Zia hi hi. Oh, okay. Ah, ka line ka line hi ka ka thu mi pakhat khat hi an chei hna lo le sala dah ka ti. Tang lengmang hi. Tang tang hlah seh. Hla na sak chung cu tang hlah seh. Nan cal nan cal kha rak i hu bula tang la lo. Siseh um atu tan kan kan tlang au nak ah tuni tuzan tiang phaisa rak thotu ngaihchiah chawva rak thotu nan dihlak cung kan i lawm tuk hringhran. A tho rih lomi kan um zongah caan a ummi chung te ah hin van kut van samh ko hna usih timi zong kha van sawm kan in duh hna. A herh taktak mi a si caah khan zei kan ti hnga nan thazaang van chuah rih ko u timi kha van sawm kan duh hna. Sisehlaw atu ka van sak dingmi hi Harmon Dapti timi hla si i Salm 133 nak kha si le kan ram nih hin lungrualnak kan herh. A zei zei bantuk zei media kan si hmanh ah zei minung kan si hmanh ah zei bantuk dirhmun kan dir hmanh ah hin lungrualnak ah hin teinak hi a um timi kan chim lengmang bangin amah hi hla hin thazaang van la ṭi ṭhan ding in kan sawm hna. Bawipa nih a ṭhawnnak a langhternak hmun cu lungrualnak hi a si. Cu hmun ah cun nunnak ngei lomi caah Aaron luthlung in a luangmi chiti thlarau tinung a luang e. Hermon dapti donghngal lo Pathian dawtnak Zion tlang i Khrih chung in a luangmi kha damnak petu Jordan ti hna a si. Cu tinung cu Bawipa nih u le nau lungkhat tein khuasak ṭihnak hmun lawngah luanter a duh. Bawipa nih lungrualnak a langhternak hmun cu Khrihfabu hi a si. Cu hmun ah cun vancung pennak ṭhawnnak a mithiang hna nih a langhtermi kha vawlei zohter a duh e. Hermon dapti donghngal lo Pathian dawtnak Zion tlang i Khrih chung in a luangmi kha damnak petu Jordan ti hna a si. Cu tinung cu Bawipa nih u le nau lungkhat tein khuasak ṭihnak hmun lawngah luanter a duh. Kan ram nih Khrih ṭhawnnak a langhter kho hrim lo. Zei ruangah hen a si hnga? U le nau zong kan i daw kho ti lo maw? Kan ram zumhnak nih lungrualnak petu Harmon tlangdap a here. Harmon dapti donghngal lo Pathian dawtnak Zion tlang i Khrih chung in a luangmi kha damnak petu Jordan ti hna a si. Khuasak ṭihnak hmun lawngah luanter a duh. Harmon tlang dam pangin lua. Ṭi u sih. Pathian nih sunparnak co seh kai lawm. Ya. Israel Israel kan kal bal cang maw? Yang yang. Kirnak sau tuk cang a kalnak khan a. Ha? A tlunnak sau tuk cang. No, ah. Na kal bal maw van chim ta? Kal hlah. Ah. Na sak na nan hla pawl hi atu nai hla bang Harman tlang bak kin van sa law. Ma kha lio kha video van i zaih law a tha tuk ding khi si. Atu hi Israel ram visa nga visa nga khomi nan si maw? Visa nga ding cun passport a hau cu Dr. Oh, Bawi. si maw? Okay, okay. Si visa nga kho ding i zuam law vei ah Vaurawng hi ci kum hnih chung bak ti hla mipi nan kan sakpiak ta mipi nih hin nan Israel kalnak ding hi cu kan in tum ko hna lai dah ka ti tu hi kan le vei ah nan kal la le Harman tlang bak in bantuk lungrualnak hla khan van sak la le Chin miphun kan lung zong hi ai rual phut ko la dah ti khin vei ah ruahnak thahnak ka um Lucy Pumbawi kha van sawm la le Pumbawi nangmah nih nan um bia siseh putet biahal ding zong siseh cun kan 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 program zong hi nangmah nih man kan van ran cang ding in nangmah kut ah kan caan vialte kha ka van chanh ka van pek. Cuti seher cu. Se ka lawm tuzan hi kei hi ka hon tlai. Ci zong hi kan hnu deuh na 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 lut maw? Tunai ma na lu ve? Tu bak ko te ko he. Eh, je zong hi tlai ve ti nak si. Se ka ti khol a rau tuk sorry sorry. Oh, oh, tuan ten hei ka ti khol rau tuk ti na rak chim ko ka te kan philh le se. Siseh, ka lawm tuk. Tuzaan ah hnu deuh ah ka hon lut i hi kan pu ṭhet nih rak kan telpi i kan i lawm. E, tu lio hi a bik in ram chungah ral atu cuahmah mi hna kan ralkap hna le a kan ṭhihruaitu kan pu le hna thinlung hi zeitluk in dah a baat lai timi le thazaang thinlung a ba lai le an thluak a baat lai timi kha hopaoh nih kan ruah khawh. Zeicah kan ti cun ramleng ah a ummi hmanh hi kan tuar ngaingai kan dirhmun tete zoh tikah le cu dirhmun in cun nihin ni ah Krawng lei nih mipi sinah thazaang an kan pek khawh pengmi le hmailei ca ruahchannak in lungdong loin ralṭha chin lengmang le ṭhawn chin lengmang i timh i kan ral kan tei khawh nakhnga ding caah Krawng lei in rian a ṭuan cuahmahmi miphun le ram caah nunnak aa thapmi hna nih thazaang an kan pekmi hi a sunglawi khun tuk. Mi tampi nih hika hmunhma ah ralkap kan ralkap hna online media tete ah an lang a tam tuk ti bantuk tete te hna hi an chim pah tawn i kap khat lei ahcun a si ve ngai tak ti zong cu ruah awk tlak ngaite a si. Sinain thil poi thil sual pakhat hmanh an chim an rel lo i atu bantukin anmah nih mipi thazaang pek kan hauhmi hi mipi leikap tu hi kan chambau tuk. Kanmah tu nih thazaang pek i nan tha chia hlah u, kan in dirkamh ko hna hi ṭang u ti hetchet ti mipi leikap nih thazaang tu hei pek dingmi khi Krawng lei a ummi kan ralkap tu nih hin mipi hi kha rak kan dirkamh ko kannih cu hi kan i siang dakaw kan i pe dakaw kan ṭuan ko dakaw kan hnu lei rak kan dirkamh hram ko nan tha chia hlah u tiah hetchet tiah a re thei deuhmi nih zaangdam ngai in ramleng ah khua a sami hna sinah tangdor tein bia an kan chimh tawnmi CNA CNF kan ralkap si hna seh CDF kan ralkap si hna seh tangdenh tein bia an chim tawnmi ka ruah tikah hin a zeimaw caan ahcun fakpi in ka thinlung ah hin khurkhuruahnak a hon chuak tawn i hi tluk i ram le miphun caah an i pumpek hleihlei ah hetchet tiah mipi sinah tangdor tein bia an chim khawhmi hi ti hi ka ruat tawn. Le cucu mipi nih nihin ni ramleng ah ummi mipi hi kan i sik kan i cak zong hi a tam a ho cio paoh hi kan i khat dih ko sinak ah Cun kan dirhmun tete zoh tik zongah kan i khat ko. Ahohmanh hi a cuang hlei zong kan um hlei lo. Asinain Pathian nih kanmah le talent le zawn cio in a kan hman cionak hmunhma dirhmun hmang in kan miphun dothlennak caah kan i pekchanh cio hi a biapi ngaingai i aa pechanmi pakhat le pakhat cio zong hi kan i theihthiam cio i kan i hmuhthiam cio i kan miphun dothlennak ah hin kanmah le kanmah i tinak le i siknak le i soiselnak hi a tlawm kho chung tlawm dingin a chia lei i hmuhpiak loin zei bantuk a si hmanh si le thil ṭhalo maw palh sualnak a um zong si le ruahnak thiang te le ṭhatnak duhnak thinlung put dawtnak zawnruahnak thinlung put in ṭha tein i chimh i ruah khawh a si. Tuchan ahcun i biak khawh zong si. Asinain online in hetchet ti pakhat le pakhat kan thang kan i chiat le kan i timi le kan i soiselmi hi kanmah cu kan di a riam nain kanmah nakin a di riam deuhmi cu kan ralhrang an si. Kanmah a kan dotu an si. Le cucaah cun kanmah le kanmah i sik le i ṭhiat hi hlawknak pakhat hmanh a um lo. Man a nei hrimhrim lo. Cucaah cun kanmah le kanmah hi i sik i ṭhiat loin nangmah le na hmuh ning le na zawnka le na ruah ning ah khan felfai te tu in na rian kha ṭuan ve ko. Kanmah zong hi kan rian ṭuan ve ko usih. Aho zong khi an rian ṭuan cio ko hna seh. Khati kanmah le zawnka cio i kan dirhmun i rian kan ṭuan cio mi tu nih hin kan miphun ngandamnak caah hlawknak a chuahpi lai. Cucaah cun nihin ni tiang zoh hna u, Krawng lei in kan ralkap nih nunnak thap bakin dothlennak a tuahmi hna nih mipi sin bia an chim tikah online ah zei bantuk cachia dah an ṭial bal? An ṭial bal lo. Mi mawhchiatnak an chim bal maw? An chim bal lo. An ṭial bal maw? An ṭial bal lo. Mipi cungah an ngaihchiatnak an ṭial bal maw? An ṭial bal lo. Kanmah mipi tu nih hin hetchet ti hin zei tuah huaha loin zei ngaipi thil ṭha va tuah khawh lem loin chet tiah Krawng lei i ramchung lei i rian a ṭuanmi le re a theimi hna lungmit viar in a leng lei ah ramleng lei ah kanmah le kanmah hna kan CNA supporter team e CDF supporter team e kan nih phuai e an nih phuai e an nih e ti hrawng hrang i kan i elmi te hna hi kan ṭhinh a hau. Aho kan si poah ah a herhmi si lo, a biapimi si lo, a hlawkmi thil si lo ti kha cute cu keimah siherh cute cu ka van tenh ta tampi ka lawm. Pu Ṭhet hi na mui a van lang kho maw na ṭhu ma ṭhu lo dek biahal ti tikah Oh, ka ṭhu ko. Eh, si. Siacun tlawmpal te tutan vankham operation kong he pehtlai in mipi nih chawlva kan thawhmi kha hika ah ṭuanvo neitu kan u le kan hawile nih an van thanh cang i zeimawzat a chuak cangmi kha thong dollar thong 30 le thong nga hrawng lawng kha a hon si rih le hi kong he pehtlai in hin tutan vankham operation hi mipi nih maw biapi ah kan ruah lo zeitin dah si timi te hi zeitluk in dah a biapit hi kong zawn te hi felfai deuh tein mipi sinah van kan chim piak ta law ti kha ka duh ko. Hello tampi ka lawm. Van Kham operation hi hi ka tiang hi an rak phan kho lo i Thantlang peng cu kan khempi hi hi an ni cu khi Kawlrawn in an ra chuak hnu i an ra tuak cangmi khi si. Cucaah lancawng pahnih in khan an rak lut. An rak lut i Hakha ah khin thazaang ṭha tein i ser. Thlanglei Laitlang hi selaw Matupi khi biuha um le Matupi biuha khi ṭha tein i ser. Cutin cun an biuha ning khin ṭat khi phianh i sising hi tuah cu an i timhmi cu si peng. Cu tikah Hakha kha thazaang ser i hi kal in namh timi khi an i timh bikmi cu si ko. Cucu Min Aung Hlaing nih a chim ciami si. A ciamphet NUG he aa pehtlaihmi Taingta le ne kan siseh, PDF, CDF siseh, fak takin ka ṭhuat hna lai timi cu a chim cangmi khi si. Khakha a ti khawhnak ding caah zeidah tuah ti ahcun martial law timi kha a chuak. Si-o yi Ti khi a chuak hmasa mipi cawlcang kho lo in tuah khi a si ko. Cucaah vanlawng he inn le lo vialte a kan hrawkpiakmi cu si. A bik a emmi cu hika hin kan camp-pi hi phio i ṭhio i cu lawngah CDF hi a tha a zor te lai. Anmah zong an hmunpi timi a kan ruah. Atu cu Hakha in khin hi pulvan kham ah hin kan i khamh khawh lo ahcun Thantlang khi thazaang khi a ser ṭhan lai. Cucu aa tinh. Thantlang ah thazaang ser ṭhannak ding ah a zei ruangah timi kha cu mipi nih nan theih dihmi si ko. Kanmah hi i naih khawh chung i naih i naih. Cucu a cung he a tang he phomh a kan timmi si. Atu cu kanmah he kan i naihnak bik cu Hakha le Thantlang i atu vankham operation hi nikum kha a kan tuah. Lungkhar le timi kha khan ning cia thang atu hi a ra hoimi cu si. Van Lungkhar lei sia cun tu Thantlang peng lut Zophei CDF phio lolo hi ka lei selaw Thantlang ka tha Thantlang CDF cu hnu ah kanmah cuticun atu hi a tuahmi si le atu vankham operation hi kan umnak he aa nai biknak thazaang kan i sernak hmun aa nai biknak operation hi si. Hihi a sawhsawh si lo. Hi dunak cu Kawl in an ra chuah bak ah hi kan zo i dakaw an ra. Cucu ti khawnak caah tin January ni nga ni ruk kha hi kan bom kha a kan thlah kha. Hi pawl tuah khawnak ding ah. Cucaah anmah in an strategy hi a sau zong sau, a thuk zong a thuk. Kha vialte kha ral kong hi kan i ralring le kan theih a hau. Cuticun atu hi a kan tuahmi si. Vankham operation hi a biapi taktak, a biapi taktak caah a zei paoh si ah kan ti le khamh khawh chung cu kan i zuam. Zeitluk dah kan i nai, kan i au hnawh kho. A rak kan au hnawh ve, kan au hnawh ve. Kan aw aa thei dih. Cutin cun kan nau le jet fighter i ralring pah, len le ci i ralring pah in ral cu kan hriamnam te he kan dohmi cu si. Khi lam hlatpi khi va ci sehlaw a ki kang lei khi Kawlram i a ra lutnak ne sat hrawnghrang ka va si sehlaw hi tluk hi kan nih nih kan khamh hnga lo. A biapi tuk. Cu atu kan i veinak hi kan Chin State i a lai bak hi si. Kawl pawl tactic an thiam tuk. Atu kan Chinland chungah byuha an chiahmi hi zoh u law a lai. Thlanglei sia cun Matupi, chaklei sia cun Hakha. Hakha le Matupi kar hi lam hi ṭha tein an i tuah le a lai bak a kan ṭhut a kan ṭhut hnawhmi cu si. Hi vialte hi inn i kat ralkap hi phian i ka kip ah aw le ke te chakthlang te khan direct direct in vei khawnak caah ti kan Chinland pi huap in security le defense kan i lak khawnak caah ti kan lak khawnak caah tin an tuah ve mi si. Hi zong hi kan theithiam ngai a hau. Tu ahcun cucaah cun atu ta hi vankham operation timi hi anmah caah cun hihi kan phan lai le kan ti khawh i Thantlang hna, Lungler hna, thazaang hi kan ser khawh ko ahcun kan i foih tuk cang. Ti khi an i ruat hi ka hi kan tuah ahcun rian vialte sikkongsi ukchuh ye yan ya timi vialte hi ṭha tein a le khawh lai. A lai bak hi kan ṭhu hnawh lai. Cucu annih hi an ruatmi cu si i cucaah atu na ka halmi a sau sual lai. Vankham operation hi a biapi taktak hihi kan thachia hlah seh, kan lungdong hlah seh. Nifatin nifatin hin dothlenak thazang thar hi i hrilh peng usih, ngei peng usih, i chap peng usih. Kan tinak cu sia ka lawm. Kan i lawm tuk, Pu Ṭhet. Mipi tampi nih a biapit zia zong hi aa fiangmi kan um lai, aa fiang lomi zong kan um kho. I thinlung taktak ah a chia lomi tampi kan um kho. Cucaah cun na van kan chimhmi kha a van fiang taktak, a ṭha taktak. Asicun kanmah lak chungin update tuah duhmi nan um si le nan kut nan thlir lai i keimah nih ka van thlir ta. Hoi hlan, ah keimah nih ka thlir. Hoi hlan ah. Vancouver i ummi Pu Phun Hup tikir ka upa ti ko ning ka bochan tak. Dollar 200 vankham operation caah pei van beng piak usih. Kan i lawm tak Pu Phun Hup na cung kan i lawm tuk Bawipa Pathian i let tampin thawn chuah seh. Ha atu ho hlap dai tuah duhmi khut thlir u a rang deuh mi paoh. Ah je je ah je. Pu Van sorry kan tei. A kan dawt tuk le kan hoih. Pu Mawi cu Pu Mawi cu hot a si, hot a si. Ke amah nih update hmasa zei ti ak cha. Sia keimah cu Lal Hmu Chuak ah Zotung nih dollar 50, Hram Ceu Bik Thantlang nih dollar 50, Zabiak Vanzang nih dollar 200. Wow. Tuk hringhran wow. Sam. Pu Van keimah ka tuah hmasa ta la dai tim tuah. Hello, hello. Ai kai san tlai lo tham cu a donghnak ani a zuam nan i zuam ko lai a zuam a zuam nan i zuam lai. Ka Pu Van le Yang Yang. One, two, three ka ti lai le kut thlur hmasa paoh nih update nan tuah lai. One, two, three. Na ral chia tuk. Yang Yang tuah ne. An ngam A ral chia si lo dawtnak a neimi pei si cu Pu Van he na thei lo tuk a. Pakhat te lawng tuk ko la cu. James Thang sirin dollar 100 kan van hmu le zapei van pek piak hna si kan i lawm tuk Bawipa thluachuah pe seh na rian ṭuannak hlawhtlinnak in pe hram seh kan i lawm tuk ee. Pu Van le Pu Alex kut thlir ran ka van zuam ter ta hna lam ta ri. One, two, three ka ti la thlir hmasa van i zuam ta. Pu Alex le Pu Van kha. One, two, three. Nan nan rang lo taktak Pu Van tuah update na no. Upa deuh ah. Upa deuh ah. Salo. Tlangval Van Hu Lian Lungding Perth Australia khuasa si. Tlangval bak nih dollar 200 a van pek. Kan i lawm taktak si. Kan i lawm tuk. Mah vial cu si rih seh. Hoi, nanmah lawng ma tuah la, kei zong ka tuah ve cio la. Salen khuami Biak Hu Thang sinin dollar 50 na chungah lunglawmhnak tampi kan nei. Zapei beng hna usih Pu Van ta he keimah ta he. Kan i lawm tuk. Moi. No. Oi. Oh. Omi buin khan omi buin khan Pu Thawng kha na hmur na cip ko na nei lo maw ka ti la a thei hnga maw ka ti la a thei lo ko ka miu la mu. He kei ka van nei rih lo he update moi. He tampi ka tuah cang hong phak hlan ah khan. Ah a si la ka zum ko. Pu Alex balte sa tuah bal la lo ka phak hlan ah tam. Na tuah maw? Atu te na nei maw? Um, kan luh hlan ah khan tampi ka rak tuah cang. Luh hlan Pu Van USA ummi pawl cu kha khan bia an chim ko cu kha luh hlan ah. Atu hi an hram ah ka kal le an zia ka theih tuk cang. Na vak deuh deuh lai la USA ah na cang ve men lai ah. Ka tlun tikah kai cawn te la. Siseh, ah, tuzaan ah rak kan zohtu mipi kan in nawl lengmang mi hna kha keimah zong ka lu a tlai nain van in nawl ve ṭhan hna ka duh ko. Vaurawng phei share a tuah lomi, follow a tuah lomi, like a tuah lomi nan um rih a si ahcun zaangfahnak tein rak kan zuampiak hram u. Atu follow hi thonghra a tling deng. Thonghra a tling in cun arfi bor kha pek khawh a si ko lo maw kha Je? Cangin. Hmm. Thong riat le ti hrawng si cang rua ti follow kha. Hotel nan chim kho maw? Kan zam ni ko phei kha. Thong riat le 700. Okay. Vaurawng phei zarh hnih zarh thum chungah zarh hnih thum chungah thong riat le 700 nih follow nan tuah. Kan i lawm tuk. Kan i lawm tuk a tuahmi hna. Rak tuah rih u. Thong hra nan tlin in cun arfi bor pek khawh si, star pek khawh si cang. Tu ah hin star pek a duh tuk nai ka pe kho lo a timi a vuivaimi an tampi cang. Cucaah cun a si khawh chungin follow rak tuah u, lei rak kan pek piak hram u. Kan miphun dothlennak ah lam pakhat, hmunhma pakhat a si ve mi vaurawng phei a si caah hopoh nih hi zawn te cu nan siaherhnak te kha herh ko ti kha van in nawl ta ṭhan duhmi hna si. Asiahcun cu hlan ah zei bantukin program nan hman kha ka thei lo i J zeitin na luh a tlai i na siaherhmi Um, si tunai Vaurang page kong khan na van chim i uh, kanmah page hi uh, zeitin si man ah mipi um, khi follower le like a tlawm hmanh ah khan kanmah live live kan thlah tikah khan a kan zohtu nan tam ngai le ka khuaruah zong har lunglawmnak zong tampi kan nei le a bik in kaa fiangmi cu dothlennak ah khin mah kanmah Vaurang hi zeitluk in dah uh, mipi nih uh, an kan bochan i an kan an kan an kan bawm i an kan dirkamh timi hi kaa fiang tuk caah zong khin kai lawm i atu atu na kan chim bangin mah nakin ṭhangcho tein khan i zuam chih rih ko usih law uh, zeitin sin man ah um, uh, Vaurang a biapi tukmi a khan kan dah pakhat ah aa tel ve mi si le mu uh, i zuam piak i zuam cio rih hna usih law nan kalnak ka poah ah khan uh, nan hawi le khan nan hmu ah khan cun he Vaurang page thar na follow cang ma te khi thong rak kan than piak tu law minung pumpak pakhat cio khi takhan tein khan chim piak rak kan zuam rak kan zuam rih ma hlei in zong kha Facebook ah zong khan share le like live kan tuah poah khan nan man share nan tam popo cun reach a tam chinchin lai i ma reach a tam chinchin ah khan cun mi kip sinah a phan lai i mi nih khan takhan an hmuh kho la atu man khi Vaurang page hi um, a thar a sar a thar kan atu a thar kan tuah mi man i tlawmpal a theih rih lo mi an um pah rih i keimah zong ka kalnak ah poah khan chim khawh kaa zuam le follow tuah ding zong khi takhan kanmah le kanmah remind cio in khan tuah um, tuah cio hna usih tiin um, bikin tangka thawh ding kha cu uh, kan chim peng ko cang ko kan chim peng mi si ko bu in ka chim rih ko lai i uh, chawva kha cu kusam khawh i zuam cio rih ko hna usih timi zong kha uh, van chim chih ka van duh le mah kha si ko. Le atu hi zarhni chungah man thong riat kan phan khan cun thlakhat chungah cun thong a hlan lio a hlan a hlan lio zei kan ti lai follower thong 50 tiang cu kan phan kho ko lai ti zumnak ka nei kei cu le i i zuam cio hna usih kan do Okay. Zuam lai. Kai lawm. Biakku tu hnu zarh hni ah pa zeizat hrawng dah thong zeizat dah kan phak lai follower na zumh ning? Thong kua le zanga hrawng. Ah, thong hra na tlinter la lo maw? Ha? Thong hra tling la lo maw? Tu hnu zarh hni ah. Tu hnu zarh hni ma. Thong hra kan phan deuh men la lo. Ah, kan hal cia la. Na chim tlawm. Kan hal cia. Ya ya nang te. Tu hnu zarh hni hi kan target si seh law. Arfi pek hi a cak an cak tuk cang. Hmm, arfi pek hi an haw tuk cang. Zeitin? Follower tuah kho ding in na zoom maw thong hra an tling lai maw? Mipi sinah thong hra tlinnak ding ca van sawm ta hna. Ah, thong hra tlin a tlin lo cu kan ṭan na ṭan lo si ko la cu. Ṭan cu zeitin kan Herh bak a timi nih khan cun follow tuah lo awk ṭha lo le mu. Herh theng lo mi kan follow cu kan va tuah le. Mah ca khan kan van follow cio la le kan van like cio la le mah khan cun tling la le arfi arfi rel zong kei zong ka ngai tuk ka celh ti lo le mah ca khan kan tling ko la dah tiah ka ruah ko mah tluk i kan chim ko mi cu. Bei kha ka nungak pawl kha nanmah follower khi ka van van luanter hna ko law kan ting ko lam cu. U Jenny le bang ca a tam to van cheu khawh la. U Jenny a follower pawl. Hong kan cheu hong kan cheu ca van pho za mu ca. Mi cheu nga ka cheu nga ka dihlak tein ka cheu nga kei cu. Nan follower pawl vial nan follower kha vi ha cheu lu chu cheu khat cheu kha van kan bung u law van tleng u law kan tling colh ko la cu. O kha ka follower pawl kha vaurawng ah vai cheu mo vaurawng hi rak follow u law tiah vai check u ti kan that hna. Vai check u ti vai check u. Vai check na u vai check na u. Pu Van nang te nangmah lawng nih ma mi na follower maw mi nih te in follow ve maw na nei maw? Ai ai cubang biathuk hna no. Pu Van kha keimah ka van hal ta la Pu Van na follow mi maw an tam deuh an follow tu an tam deuh. Biahalnak ṭha si mu cu. Mi ka follow nak hna hi ka lo cang kai ṭhet cik cek cang. Zumh reng si re. Na na tu bang na zun la an ti kha te ka ti le zun te ning tiah mi lawng ka ka follow ko hna hi. Okay. Si. Ah kanmah follow cio sin zong ah khan atu kan ti bantuk khan van ṭan cio thawng van thanh cio lengmang hna kha hau ko a biapi tuk mi si. Pu Alek teh kan vaurawng phei follow le leih a ṭhancho khawhnak hnga ding caah zei bantuk timhtuahnak dah na rak nei i zei bantuk dah na tuah cangmi thil a um? Ah cute ka van hal ta la a biapi tak interview hun kal hau cang hi. Uh, ka lei ka hmurka in kai au sek ko nain social media hi ka thiam tuk ve lo le ka thiam tawk cun ka tuah rua ka ti zong han zei caan rak uak lo mi hna khi um thiam tuk ve lo kei hi Facebook te pawl hi a zoh lawng ka thiam le a zei dang khi ka dek thiam ve lo e kai tuah sek ko nain tluk pi cun ka ṭhahnem rua lo hi te pu van tluk cun ṭhathnem dawh ka si rua lo tu hi. Ai ai kei hna cun na thei ka chim thiam lo si ko cu. A a tu kan man chim chung cu ama hmanh ah zakhat a kai atu hi thong riat le zariat si cang. Wow, za atu kan chim chung ah zakhat a kai. Good, good, good. Pei bek si. Kha zong kha pei bek phu si. Zei kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Kan i lawm tuk. Asia cu asi Pu Van zong Pu Alek zong nanmah kha mi nih an in follow hna lo zong ah nanmah tal cu follow ahcun ṭang ve ko aw Pu Van vak lengmang ko atu ṭang bak ṭang bak ka ṭang bak. Oh si ṭang zul lengmang ko hna. Se varong phei si tuan deuh kha cu ti kan thiam lo kan kanmah zong kha ralrin awk khi kan thiam thlu lo le atu cu khati man ton khan a theimi kip nih hin an van kan chim le an kan chimmi paoh kha kan tuah khawh paoh kan tuah colh dih le atu hi cu hika media lei i ka vei degree zong ṭha te a neimi media lei i i expert pakhat kan nih khan a kan bawmh le tu hi cu a kan a kan venpi a kan bulpi le atu kan page cu a hlan bantuk kha cu kan tong hraw ti lo ti khan kan i kan i zumh cang ko le ṭhanchoter tu kha a hlan bantuk ṭhanchoter tu kha a van har ngai le tu hi i kan nih hi Laimi hi bantuk zawn te hin kan poi ngai i hiti vai hoi kom so kha cu kan kom kho ngai nain hi bantuk ti van i chanpi taktak ah hin atu kan unau Mizo hiti Kawl hiti bantuk pawl hi nih an kan tei tuk hi zawn te hi kan chambaunak ngai si. Tahchunhnak ah American oh sorry hika Myanmar Idol hna ah khan ai ṭanpi ngaimi kan lo le a taktak ahcun Kawl hna nih an rak kan ṭanpi deuh cu. Cucun atu zong ah hin bantuk tete ah hin kan nungak pawl hna bantuk te tlawmpal te a van ṭhanchonak hnga ding ah khin Mizo hna nih khin dawh an rak kan follow deuh le an rak kan like an rak kan thazaang an rak kan pek deuh cu. Kanmah kanmah hi thazaang kan i pek ning hi a din deuh ko. Cucaah cun hi zawn te ah hin tei kan mak deuh hau. Kan lungput muru taktak zong a langhnak si. Hi bantuk nun i sian cu nan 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 va siang law na rum lai ti phungtluk bia ei khat cung kan rel tawnmi khi nun sian timi tangka lawng si lo. Hi bantuk te tuah u timi a thil ṭha a si ko mi cu hei tuah khawh colh khakha zei paoh hei zei that ki i siang te i thil tuahmi hi nun sian khi si le cucaah cun follow khawh hi bantuk thazaang a piak thiam zong a van biapi tuk a herh tuk mi si caah khan cuti ka van tanh ta duh. Ka lawm. Hmm. Pua lek te tenh ta timi na duhmi maw tenh van tenh ve ta na duhmi maw van tenh. Mm, um lem lo pu moi. Tu caan cu se kai za ko kai lawm ngai ko kai nuam ngai ko mipi nih kan ṭanpi ko nang zong nai sata ngai ko tu caan cu. Se ah na sta na star ti a hua mi cu kan um bak lai lo ka ti. Dan hi pakhat i idea van chuahmi hi Khrihfabu ah thawngthan hau ko lai hi ti le cucu a si kho ding si ma Khrihfabu thawngthan piak cu. Ah, hi Bawipa nih mi thinlung chungah rian ṭuan ko le hi kai kan au mi hi mi thinlung ah rian a va ṭuan mi kha Khrihfabu ah a va kal ko lai cu. A ka theihmi cu mu cheukhat cu Khrihfabu bak ah zapi sinah zapi thlacamnak ah vaurawng ca thlacam mi an um. A kan campiak bak mi kan um. Khrihfabu zapi thlacamnak ah mu. Cucun Khrihfabu i thlacam bu nih khin thla a kan campiak. Cambu te nih khan mu le cucu an um le khakha thazaang taktak an si. Le Khrihfabu zongah thawngthanhnak zongah khin Timote chimrel caan ai tong khin ahcun hihi tulio kan dothlennak mipi thazaang funtomnak pakhat a si ti i Timothy te kan chim thiam zong khi a herh ngaimi khi si tak ko. Cha chairman an si kho. Pu Moi. Ah, a thlarau thil lo tu an ka ti la la. Ah, cu bang na ci a cun ci la. Dothlennak kan tei kho la. Ah, si a zei si mana mipi nih hin an i fiang ko. I an i fiang mi cu zeitluk hmanh in vaurawng hi Aho paoh nih an kan dawt ko, an kan dawt, an kan ṭanpi. Cu kanmah rianṭuantu an kan dawt le an kan ṭanpi kha si loin miphun an dawt caah miphun caah kan rianṭuannak kha an zoh tikah mi tampi nih atu ah soisel te hna kan ton ve mi khi a phung si i fahsak ding si lo. A rak kan duh ve lo tu le a kan uar ve lo tu le kanmah bantuk idea nei ve lo mi le khurkhuruahnak dang rak nei ve mi kha minung a phung si kha kha kanmah bantuk a si lomi kha a kan duh lomi kha rak kan duh hrimhrim ko rak kan uar uh ti kha a phung si lo i anmah nawl te kha si ve. Asinain a tlangpi in Chin mipi nih kan mipi nih an kan dirkamh timi kha kan hmuh khawh kan i fiang. Kanmah rianṭuantu kha dirkamh tlak kan si bak lo. Asinain kan i khinhmi le kan ṭuanmi rian hi kan miphun dothlennak caah hma a kal tuk i Pathian nih voi tam tuk dawh kan hmurka in chuak cio mi si kha mu. Bawipa nih thaw a chuahmi si, Bawipa nih a herh tiah a dirhmi si ko tiin dawh tehte kan khan le kan chim lengmang kha. Kha vialte kha nihin ni tiang Khrihfabu zongah thlacamnak an nei na timi cu Dr. Bawi a dik tuk. Pastor tampi nih thla kan campiak peng, nubu thlacam bu nih kan campiak, pumpak hrimhrim in thla kan campiak mi an tampi tikah hihi kanmah nih kan ṭan len a hau lo. Bawipa a ṭang le dawh atu ah 5 million tiang maw chaw le va kan hmuh khawhmi mipi sin i an rak lungtho te i an rak pekmi 5 million na hi khuaruahhar taktak dawh si aw. Lungtho tein a zei business kan tuahmi si lo, company kan tuahmi, a zei kan tuahmi zong si lo le thawh rim u ti a kholh kan kholhmi hna zong si lo le anmah lungtho te bak i 5 million na Laimi nih Chinmi nih phaisa kan chuahmi hi cu aw Bawipa nih an thinlung chung rian ṭuan lo ahcun a nangmah le keimah hmurka te hna nih zeitindah mi thinlung cu lak khawh lai. Cucaah cun hi vaurawng team rianṭuannak Bawipa nih thlua a chuah le kanmah te hna zong hi zoh hna u law kan kan nungak pawl hi cu hlasak thiam an si. Mi nih theihmi le minthang deuh zong dirhmun vawlei lei cun bia cun chim khawh a si. Asinain kan nih pawl te hna hi ahohmanh nih theihmi cathiam mifim zong pakhat hmanh kan um lo taktak ti lo ahcun mi nang midang nakin thil kan ti khawhnak tete zong pakhat hmanh um hlei lo asi khi mi santlai lo tete kan si ko. Kha santlai lo tete kha kan van i funmi hi Pathian program si ca dah kanmah te hna zong hi kan bia tete hmual a hon neihnak aho nanmah cio zong kan team paohpaoh mi thinlung chungah kan tang i thlacam piak te hna kan hlawhnak hi Bawipa nih mi thinlung chung rianṭuan ca a si. Zeicahdah rianṭuan kan ti kan miphun caah a herhmi a kan serpiakmi a si caah ti kha kan rak cohlanmi le kan pommi kha si. Kha kha kha, kha mipi thinlung put hrim zong kha a si. Mi tampi nih an ka ti kei zong hi Pathian zaangfahnak theih hngalh hi cu a nei bak ve mi ka si tikah hin mi tampi nih hin thazaang an kan pek tawn keimah sin zong ah hin le atu bantuk Bawipa nan umpi bak hna thla kan in campiak hna Pathian nih a dirhmi bak si ko ti a chimmi hi Mizoram in Laitlang in Rangoon in Laitlang in ram kip hin hi bantuk thazaang peknak hi nanmah cio zong tampi nan dong lai keimah zong tampi ka don hi cucaah cun Vaurawng team cu Bawipa nih a herh ti lo a ti ahcun a rawk ko lai maw khi hi thei te hna hi cu chim tlak lomi khi si maw a hme tui a hme te mi khi si asinain Bawipa nih a herh a ti ko cu amah kai kai ṭhan ko lai atu ah an kan hrawh piak asinain Bawipa nih a herh a thil a hon nung ṭhan ko cu zeihmanh rawh buainak kan nei lo cu si lo maw kan phei rawh ruangah ṭha ṭhan ko atu zong ṭha ṭhan ko lai khate kha mipi lei kap zong nih nan rak kan ṭanpinak le nan dirkamhnak hi kan theih ko. Kanmah zong nih kan i fian dingmi cu soiseltu tete an um tikah kan ing a puang ve ṭheo. A zeimaw caan ah minung kan si kan ti. Asinain anih hnu khurkhua ṭha te van ruah deuh ahcun soiseltu te hna an rak um ve mi hi minung hi kan i khat cio lo tikah anmah ruah ning bantuk kanmah ruah ning bantuk khua an ruah khawh ve lo ahcun an ti ve awk si ko ti kha theihthiamnak leitu hi ngan chin lengmang in vaurawng ṭim zong nih hin neih i mi nih an kan ti tik zong ah hin leh loin ngaihthiam deuh in Kha ti bantuk tete i in khawh deuh in lungsau te tu in kan um peng a si ahcun Bawipa nih thlaw kan chuah chin lengmang ko lai kan miphun caah ti kha Bialam ah atu hi kan van kal lei hi keimah nih bia ka van in ruah ko hna. Siseh, cuti a si si ahcun donghnak lei ah caan kan kal pi pah lai. Update pek duhmi a herhmi kan neihmi um maw? Update um ti lo. Mm. Kei update ka nei lo, pualek nei lo, biakku nei lo. A si ahcun Ah, yang yang hi hla sa cang tu e sak. Biak kul ha fung khan kan sak piak lo. Je nih donghnak kan tuah piak seh lo cun tuzan kan program kan dih ter lai. Thaizan lei program Capo capo pakhat van kan sak van kan sai piak sen in ti he biak ku. Nep nai nep kong khau ko na van sai. Nep nep nai nep. Ka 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 a chim cang ma vau ruang ah hin zapi sina nep nai nep kha. Eh, Betty nih chim ding si cu. Lo chim ko seh. Hnep nai hnep kong hnep nai hnep kong kha vau rong na chim ri hme maw? Avan in request te van chim ko ca. Ni khana ka request. Kan ni. An kan request an kan request zong ah hin van kham operation ca van tho pa hna seh. Oh, si van tho van tho. Van kham van tho hna seh law. Ka chimh te hna la. A palh kho lomi bia na hman na chim cu makha a palh kho lomi si. Le okay. Hla cu ka sa cang ko na tin pu mawi ka sak ṭhan rih ko la te. Ah, a cian nawn mi van sa lungleng phun si lo. Elo. Selo. Tlasak hi a thiam chin lengmang an in ti le. Tu hi sau do kum khat na rau na rau cun tu hi ve na mual pho te la na thiam tuk nak ah. Kai lawm. Asine se law mi tampi au thong kha ka theih timi kha kan sa ṭi hna lai. Mi tampi au thawng kha ka thei zohmang mi zeidah an si hnga miding mi ai ruat mi hna le misual hlawhhlang nu mibu hmaiah kan Bawi Jesuh thinlung rethei ngai na ti an thinhunnak au aw thawng cu minu kan cheh lai. Bawipa ka ṭih nang tel lo cun Satan kut chungah Jesuh dawtnak kong hngalh na duh ahcun Jesuh nih a khamhmi misual nu kha va hal tuah. An chim ko lai Pathian dawtnak sung cu. An hei hal hleng sual kawl duh ah dawtnak in a khatmi Bawipa minu lung in kan chep lai maw nang nih kan chim tuah. Sual tuah bal lo mi ding mi chep hmasa seh misual nu cu zei a chim kho lo thihnak lawng lungdong in a hngak. Bawipa ka ṭih nang tel lo cun Satan kut chungah Jesuh dawtnak kong hngalh na duh ahcun Jesuh nih a khamhmi misual nu kha va hal tuah. An chim ko lai Pathian dawtnak sung cu. Ka zoh ngam lo mi nuhmai cu sualnak ruangah thir le phang in zei a chim kho lo thihnak lawng lungdong in a hnga. Ruahchan awk dang a ngei ti lo bawmtu ngei lo in misual nu zei a chim kho lo thihnak lawng lungdong in a hnga. Mi nunnak suak tammi kei hi Bawipa na hmai ah ka dir ve. Satan kut thihnak ṭihnung in misual bik kei hi. Bawipa na ka dawt hringhran caan ka thi ding caan nang na thi cang kan cham kho lai lo ka nun chung Bawipa na dawtnak. Bawipa ka ṭih nang tel lo cun Satan kut chungah Jesuh dawtnak kong hngalh na duh ahcun Jesuh nih a khamhmi misual nu kha va hal tuah an chim ko lai Pathian dawtnak sung cu an chim ko lai Pathian dawtnak sung cu. Ke lawm. Wow. Ah. Kha bak kha si. Kha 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 ding kha si. Chim kha la. Well, oh. Oh, kei ma ka ti cu pu mawi. Nangmah caan di cang keimah caan phan cang bye bye. Okay, bye bye. So. Sorry, sorry, na bia kan chuh sual. Na ka chut lo. Mm. Sia Pu LS nih a chim bang kan chim ahcun biakku cu biakku si ko timi kha si. Mm. Ala sami cu ṭha bak keimah zong a leng palang in chorus bak ka rak tlaih i. Tari je. Oi. Pa lek chimmi cu a dik ma dik lo biakku cu biakku si ko ti cu a har zeitin. A dik cu ma kha. Oh zeidah a chim duh na. Ka lio zong ah Genevieve cu Genevieve si ko a ka ti le. Oh. Cucu ngakchia zong nih an thiam ko an theih ko lai cu nutar zong nih an an theih ko lai cu putar zong nih biakku cu biakku si ko cu biakku cu Genevieve si bal lo cu. Ta hei si tak ra hei si tak. Ya biakku cu biakku si ko na ti mi cu zeidah. Tha tein khua na ra cu makha a sullam tampi e cu thup ko ra thau. Amah nih amah nih phisin seh. Oh. Elok pakhat hmanh um lomi kha atu lio supporter pawl be el in dawh pumawi nih an el cu tu kha. Okay. Nan nan fim eh. Yang yang ni kari kada kari ati tu ka. Kari kada. Si. Si si kan alawm tuzan zong dongh tiang nan kan ṭhutpi nan kan zoh nan kan zoh share in zong nan kan bawmh siloin chawva in zong kut nan samh kan alawm tuk hringhran atu hi vankham operation zeitluk in dah biapi timi hi kan fiang tuk cio i si khawh chun tein khan chawva samh sak khawh i zuam cio hna rih ko usih. Le tuzan cu mah vial kan caan kan dongter ko lai mu. Thaizan tu ah capo hna capo sai ding na request nan tuahmi zong hi tuna biakku nih cun alaka nga la lo an ti hakha van kham operation ca tang kan nan tho lo khan cun kan capo sai mi zong hi capo sai mi zong hi nan ngai kho lai lo ma ca khan thazaang chuah tangka in zei paoh si man ah i zuam cio hna usih le biakku sinah cun tampi capo sai ting khi an nei ma ca khan ngai nan duh sile van kam ca khan tangka tangka kha rak tho u law kan sai piak hna la capo kan sai piak hna la Tuzan cu mah vial kan ca kan doctor ko lai lo maw mangtha diu law sun tha mangtha. Mangtha hna u law.